Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр! РГВК-да кардик квай «Вахтар ва инсанар» тӀвар алай нубатдин передача башламишзава чна. Къенин чи суьгьбет, гьуьрметлу дустар, ина чи студияда Дагъустандин Таха Годидин тӀварунихъ галай илимдинни ахтармишунрин педагогикадин институтдин директор, педагогикадин илимрин доктор, профессор, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниедин депутат Гьамидуллагь Исмаилович Мегьамедовахъ галаз кьиле фида. И чӀаван хийирар, гьуьрметлу депутат. Абад хьурай. Гьамидуллагь Исмаилович, алай вацран 21 лагьай октябрдиз чи республикада Дагъустандин медениятдин ва хайи чӀаларин югъ яз къейднава ва чӀехи сувар хьиз кьиле фин лазим я. И сувар, и мярекатар къедалди, къведалди чаз авай тушир, чна кьиле тухузвачир чи республикада. ГьикӀ арадал атанвайди я и чна винидихъ тӀвар кьур югъ ва сувар? И сувар, гьелбетда, сад лагьай сувар я, и кьван авай тушир. Има указ ава, республикадин кьилин, Рамазан Гаджимурадович Абдулатипован указ ава. Гьадалди и 21 лагьай октябрдиз и медениятдинни чӀаларин сувар кьиле тухун къейднава. Бязи ам тахьун патал лугьун, 21 лагьай февралдиз гьар йисан гьа чаз авайди сувар вири дуьньядин чӀаларин сувар. Им язва Дагъустандин чӀаларин ва медениятдин сувар. Гила хабар кьуртӀа жеда, вучиз санал чӀаларин сувар кьилди авуначиз жедачир хьи, жедачир, вучиз лагьайтӀа чӀал, меденият кьилди чеб чивай яшамиш жезвай шей туш. Гьардаз вичин медениятни ава, чӀални ава. ЧӀални ава. ЧӀал авачиз хьана хьайитӀа, медениятни жедач. Вучиз лагьайтӀа меденият хьуй, адетар хьуй, чи гьи ам хьана хьайитӀани, вири чӀал авачиз са затӀни жедач. Гьавиляй чӀал эвелни-эвел чиз хьана кӀанда, ахпа меденият гьамани вилик фена кӀанда. Гьихьтин гьалара кьиле фидайвал я и куьне лугьузвай мярекат ва гьихьтин мярекатар кьиле фидайвал я чи мерkezда ва вири чи дагъларин уьлкведа? Ну, чна и сятда зи гъиле авайди, къе типографияда ахчунвай ша лугьунин кагъаз я. Ина Министерство образованияди, Министерство милли алакъадин, национальные отношения, жегьилрин министерстводи, общественный палатади, шегьердин управлениеди образованиядин, вири санал институтди кьиле аваз, институт гьазурнавай мероприятие тухуда, чи институтди. Ина чна и вири муаллимар къведа республикада, чи республикада муаллимар къведа, ну, дидед чӀалан аялар къведа. Чаз эвелни-эвел гьана хьана кӀанзава, вири чӀаларалди и тат чӀаларай башламишна, урус чӀалал куьтягь жедалди, вирида гьар чпивай жедай ам кӀелна, чӀалахъ галаз гуьруьшмиш хьана, ахпа гьардаз вичин и ким ава, гадикан авач, ким. Гьардаз вичин халкьдин ким жеди. Гьа кимдани вичин адетрикай, вичин медениятдикай, чӀаларикай, гьахьтин ихтилатар фида вири халкьарин. Министрар рахада, гзаф вилик кьилик квай медениятдин пешекарар рахада, чӀалан пешекарар рахада. Хуьрера, районра? Виринра, гьар са районда и указдал кхьенвайди гьар районда кьиле тухун патал. Ну, за чида чна Кьасумхуьруьн райондани зурба ама гьазурзава. Абур чӀалан, жуван медениятдин къадир чизвай ксар я райондин кьиле авайбур, гьакӀ хьайила абуру генани чӀехиз тешкилда и жигьетдай. Гьамидуллагь Исмаилович, виликан чи ватанда, Советрин Союз авай девирда, мектебра чӀал, хайи чӀалан тарсуниз фин, тефин аял. И месэла диде-бубадал алукӀна гьялзавай месэла тир. Тирни гьакӀ? Шегьерра школайра, шегьерра школайра. А хуьрера абур физва. Хуьрера, гьелбетда. Амма муькуь шегьерра, гьалзавай шегьерда. Къе алай аямда ихьтин зурба дегишвилер кьиле фена кьулухъди и жигьетдай гьихьтин гьалар ава? Лап дуьз месэла я. 1958 лагьай йисуз Советский Союзда кьабулнавай закон, гьана кхьенва, дидед чӀал кӀелун паталди диде-бубадивай хабар кьуна кӀанда, ахпа арза кхьейди аял паталай гьам физвай тарсуниз. 2006 лагьай йисан къведалди шегьердин школайриз зун фейитӀа, са вад-кьве кас тир гьа абур кӀелзавайди дидед чӀалар. Амма абур ваз са директорди чӀал вучиз авач расписаниеда хабар кьунайтӀа, ваз лугьуда, ингье къалурда са хара арзаяр диде-бубадин, абуруз кӀанзавач. Гила 2006 лагьай йисуз кьабулнава республикада чи закон, закон образованиедин. Ну, авайди лугьун, зурба четинвилералди за гьана кутуна 10 лагьай статьядин кьуд лагьай пункт, дидед чӀал школайра кӀелун, гьа, амуна кӀанда, чарасуз месэла я, амма михьибур гьикӀ ятӀа, математика, урус чӀал, гьабур гьикӀ кӀелна кӀанзаватӀа, им чарасуз лагьана. Авайди лагьана кӀанда, вирида сад хьиз кьабулнач, депутатрини авайди лагьана, сад хьиз кьабулнач, гзафбур лагьана, юристрини, вирибуруни, ам лагьана акси лагьана федеральный закондиз. Ну, акси ятӀани, Народный собраниеди гьахьтин закон кьабулна, ахпа хьана Верховный суд республикадин, Верховный суд Российской Федерациядин, акси яни тушни. Абуру лагьана са аксивални авач, гьавиляй чи законда аваз гьахьтин, амма чарасуздаказ вирида исятда гьа са лагьай классдай Жуван хайи чӀал чир авун, гила амма хабар кьун амач, гьаналда хабар кьун диде-бубадивай амач, виридан буржи я гьадай къиметни яна кӀанзава аттестатдиз. Гьадай къимет авачиз хьайитӀа, адаз школа куьтягьналда документ гудай ихтиярни авач. Гьавиляй гила дидед чӀалариз зурба фикир гузва, вучиз лагьайтӀа, квез авайди лагьана президент Россиядин Владимир Путина, чи республикадин кьили, и адаз урус чӀалаз, дидед чӀалаз лап зурба фикир гузва. Диде-бубадиз абуру лугьузва, адакай вуч ийизвайди дидед чӀалакай. Чаз урус чӀал чир хьайила адакай вуч. Значит, генани за лугьузва, чаз гъалатӀ я, чӀехи гъалатӀ я. Лап зурба гъалатӀ я. ЧӀалан месэла вуч я, Гьамидуллагь Исмаилович, ам датӀана гьи винел алай месэлайрикай сад, лап акьалтӀай хци месэлайрикай. Чна ийизвай суьгьбет чӀалан хци месэлаяр, чӀал гьикӀ хуьда, гьихьтин месэлаяр, гьихьтин абур кьабулда къанунар чӀал хуьн патахъ чкайрал, районра ва ина. Куьне датӀана гьа жигьетдайни Халкьдин Собраниедин депутат яз са шумуд гъилера баянар гайиди чаз и студияда ва маса чкайрани и жигьетдай. Зи фикирдиз вуч къвезва чидани квез? И образованиедин месэла им неинки са зин ви арада къе инал къарагъзавай месэла туш. Им зурба месэла, хци месэла, уьлкведин сергьятра къарагъзава. Уьлкведани санлай къачуртӀа гьахьтин акьалтӀай четин ва хци месэлайрикай сад я. И жигьетдай уьлкведин президент Путина датӀана лугьузва и месэла патахъай. Зун квекай рахазва, куьн гъавурда акьади гьи исятда, гьа ихьтин четин хци месэлаяр арадал, датӀана арадал атуниз килигна, уьлкведин образованиедин министр дегишарна. Яни акъудна. ИкӀ хьайила, и жигьетдай ам дегиш хьанва образованиедин хиле, яни квез мукьва хьайила я, гьихьтин дегишвилер арадал къвез аквазва квез? Чи уьлкве гьа и реформаяр лугьуда, чи уьлкве гьи образованиедин реформаяр хьанвайди. Ну, за ваз авайди лагьана, кьиляй-кьилиз. За ваз авайди лагьана, Аллагьди гена са реформани эхирда акьалтӀурди. Вучиз лагьана? АкьалтӀнайтӀа гена барбатӀ жеда. Гьа юкьвалай, юкьвалай хьиз акъваз. Ингье исятда килигна, на дуьз месэла гана. Исятда ганвай реформа, им министрдиз дегишарнава. Министр дегишарнава, за ваз авайди лагьана. Гила хьанвай цӀийи министр хьана образования Россиядин Васильева. Значит, гьа министр ам ийиз атана форумдани рахайди я. Лап хъсан гъавурда авайди образование паталайни, гьада лагьана эвелни-эвел. За лагьана башламишда муаллимдилай. Муаллимдин, ама, гьадаз фикир гуда лагьана, гьадан мажибар тухун, гьада кӀвалахун. Вучиз лагьайтӀа муаллимдилай аслу я вири кӀвалахар школада. Эвелни-эвел эгер хъсан гьукумат хьана кӀанзаватӀа, хъсан тербия авай инсанар хьана кӀанзаватӀа, вири кӀвалахар башламишна кӀанда школадилай. Чна лугьузвани, виридан фикир гана кӀанда. ИкӀ лугьуз, гафарай лугьуз гзаф вахтара. Ахпа кардав агакьайла гьа школадиз артух фикир гудай кас жезвач. Ингье за ваз са шумуд мисал гъин. На лагьайвал, ну, сессияни, са шумуд сефер за хкажай месэла им я. Эвелни-эвел, чун дуьз гъавурда кьун паталди, за эвел гьамишан лугьузвайди, гидани лугьузва. Эвелни-эвел чна вилик кутуна кӀанда урус чӀал. Вучиз лагьайтӀа урус чӀал чин тийиз хьана хьайитӀа, чавай чи райондилай гуьгъуьниз дишни фена са кӀвалах жедач. Чавай, урусридаз лугьудай конкурентоспособный гражданин жедач чавай, урус чӀал чин тийиз хьана хьайитӀа. Урус чӀал са тафават авачиз чаз чирна кӀанда. Маса республикайра учебный планар урус чӀалазни, дидед чӀалаз сад хьтин кьадар сятер гузва. Чна кӀизвач, чна эвелни-эвел урус чӀалаз артух сятер гузва. Ахпа чаз дидед чӀалар гуз кӀанзава. Чи четинвал алайни къвезва хьи, маса республикайра чпин чӀал ава, чпин чӀалалди рахазва, урус чӀал гьукуматдин чӀал я вири Россиядин. Алай гъейри Татарстанда, Чечняда, Ингушетияда абуруз авазва чпин гьукуматдин чӀал гьа республикадин, ингушский, чеченский, татарский. Чаз ахьтин чӀал республикада вири рахадай чӀал авач. Миллетар, чӀалар гзаф авайвиляй чаз кӀанзава гьадан абур тамамарзава гьа урус чӀал гьамани. Гьавиляй чаз урус чӀал гзаф багьани я, урус чӀал чаз герекни я. Эгер дидед чӀала вичин бине аваз, гьа адетри вичин халкьдин чин тийиз хьана хьайитӀа, а инсандикай, ну, чаз кӀани инсан жедач. Гьам бинедилай чӀал вучиз чирзавайди лагьайтӀа, вичин хизанда гьи адет аватӀа, гьа адет хвена кӀанда. Диде-бубадиз килигна кӀанда, диде-бубадиз яб гана кӀанда. Исятда килиг. Вичин хайи чил кӀан хьун. Ахпа а чӀалан тӀям чир хьун, ватанпересвал гьанлай къвезва. Ватанпересвал, ада вичин, на лагьайвал, вичин чуьлдихъ, вичин мулкунихъ, вичин мукьва-кьилидихъ вил хьун, ам хьун, а шегьерда авай аялдихъ акьван ам жезвач, вучиз лагьайтӀа ам маса арада жезва. Бес за къарагъарай суал винидихъ, уьлкведа образованидин министр дегиш хьана, цӀийи министр хьанва, гьадахъ галаз алакъалу яз уьлкведа кьиле физвай, яни фин лазим тир дегишвилерикай за хабар кьуна. Зи фикирни гьанай къвезва эхир. Алатай министрди, ачухдиз лагьайтӀа, ада менфятлу кӀвалахар, зун ахьтин чӀехи пешекар туш куьн хьиз. За чидай гьалдани ада ахьтин чӀехи дегишвилер, менфятлувилер арадал гъанач. Ахпа зи суал гьана атана, и цӀийи министр хьайила гьихьтин дегишвилер арадал? ЧӀехи агалкьун, виликан министрди ам тир хьи, ЕГЭ лугьудай са хьана, ЕГЭ. ЕГЭ хьана. ЕГЭ хьана, ну, за квез авайла, зун бинедилай акси кас тир гьа ЕГЭ-диз. Куь кьатӀунрай, багъишламиша, а ЕГЭ-дихъ авани гележег? Заз чиз, заз чиз гележег адахъ авач, ингье и цӀай министрди икӀ лагьана, атай цӀийи министр. ЕГЭ-д паталай лагьана, амма гьа и форма жедач лагьана, гьакӀ амукьайтӀани лагьана, дегишвилер твада? Дегишвилер, химиядай, физикадай, биологиядай, ана кваз ада хуралай лугьудай ам тазва, пай, хуралай лугьудай. ГьакӀ вири кхьизвай тир эхир. Гила устный экзамен. Урус чӀалай хьайитӀа сочинение. Гьадаз яваш-явашди, яваш-явашди, аватӀа вилик авай чи адетдин экзаменар авач, гьабур арадиз хкиз кӀанзава. ЕГЭ амукьайвал гьана тестирование амукьрай. Амма ЕГЭ-дин хъсанвал гьинавани, вуна вири чирай кьулухъ аялри, вири тарсар амукьна кьулухъди, эхирдай итоговый амун паталди, чирвал, проверка авун паталди, ада чирвал паталди, гьахьтин задание гуз жеда. Гьамидуллагь муаллим, ингье атана, алатна сесер гунар, сечкияр, цӀийи депутатрин корпус арадал атанва куь. Шумуд лагьай гъилера я куьн Халкьдин Собраниедин депутат жез? Зун парламентдиз ругуд лагьай сефер. Ругуд лагьай сефер. Кьуд-кьуд йис гьисабурла? Ну, сад вад йис тир, сад, амма 21 лагьай, 20 лагьай виниз. 21 лагьай виниз. 25 жезма, я. За вучиз къарагъарзава и месэла, 20 сан къене чи уьлкведа, чи республикада, дагъларин уьлкведа чӀехи дегишвилер кьиле физва. Гьар юкъуз иллаки дегишвилер кьиле физва. И эхиримжи кьиле фейи сечкийрин бинедаллаз Халкьдин Собраниеда гьихьтин дегишвилер кьиле фенва, гьихьтин депутатар дегиш хьанва ва гьихьтин умуд кутаз жедайвал я халкьдивай и цӀийиз арадал атанвай депутатрик? Ну, гьелбетда, амма и сад лагьай сессияни, и адан эвер гунин, ругуд лагьай сеферда эвер гунин сессиядини, вад лагьай сеферда эвер гунин сессия захъ аяди эвелни-эвел. Вучиз лагьайтӀа яшаралди зун виридалай чӀехи я гьа депутатрикай. Ахпа за ваз авайди лагьана, Гьамани чибуруз хас тир месэла я, чӀехидаз сифте. Вот гьамани Дагъустандин са адетрикай сад я, гьа, масана гьакӀ я, Думадин, например, Алферова хьана сессия, гьаман гьахьтин адет, гьамани чи Дагъустандиз, Кавказдиз хас ам я. Иман, ахпа за ваз авайди лагьана, дегишвилер жеда, вучиз лагьайтӀа почти пуд паюникай кьве пай дегиш хьана депутатар. Пуд паюникай кьве пай. Алани гъейри жегьилар гзаф ава. Алани гъейри дишегьлияр гзаф ава. Багъишламиша, шартӀ зи кьатӀунрай ана авач. Авач. Амма яш хьанвайбур акъатна, жегьилар атана, капар ядай месэла авай туш. Авач. Ну, гьакӀ лугьуда кьван. Ана лугьурай туш. Лагьаналда вун чӀехи агъсакъал политикадани, образованидани, вири хилера. Лугьунар гзаф хьанва эхиримжи вахтара чи уьлкведа. Гьамишанда гьакӀ дуьз туш, гьавда яш хьанваз, гьам акъудна, жегьил эцигиз. За ингье исятда муаллимриз гьакӀ лугьузва. Школайриз иниз хъфейла, исятда за ваз авайди лагьана, чи школайра, духтурханайра, виринра ихьтин яшар хьанвай инсанар я кӀвалахзавайбур. Вучиз лагьайтӀа гьабурухъ галаз исятда ам ийизвай, чи институтра гьазурзавай пешекар ва кӀвалах жезвач, абуру чирвал артух я. Ни кӀантӀани лугьурай, гьа урус чӀалалди хьайиди, гьи патахъай хьайиди. Гьам чирвал, гьам тежриба, гьа вилик, гьи патарихъай хьайитӀани гьабур. Эгер чна гьабурни куь яш хьана лагьана, куьн къекъечӀани ихьтин, исятда жегьил гъиле гана хьайитӀа, школани барбатӀ жеди. Духтурханани барбатӀ жеди, идарани барбатӀ жеди, но гьазурна кӀанда. КӀвалах галаз гьа чӀехидан, жегьилни гьазурна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа чунни гьамишан жезвач. Завай жедай кьвед-пуд санлай гуьгъуьна ихьтин, ахкана за вуч лагьана. Но са бязибуру фикирни ийиз жеди, магинда суал гила лугьун, ви кьван яшар хьана 16 лагьай сеферда вучиз лагьана, суал гила. Ва зи фикир ана къвезвач, заз чизва куь кӀвалах. Ва за ваз авайди лагьана, за ваз авайди лагьана, депутат вуч кас ятӀани. Бязибуру лугьузва икӀ, зун депутат ругуд лагьай сеферда яни, за ваз авайди лагьана. Гьич са материально са затӀни авай туш. 1000 манат авайди заз общественный депутат яз. 1000 манат. 1000 манатни за арза кхьена ахкузвай са детский дом, заз ам аквазвай туш. Мад са затӀни депутат лагьана заз авай затӀ авач. Завай эгер вуч жеда лагьайтӀа, ингье депутат яз завай акатай чкада сессиядал, муькуьнал, руководстводиз вилик эциг жеда ихьтин суалар. ЧӀалан паталай, культуран паталай, образованиядин паталай, гьихьтин паталай. Эгер гьакӀан тахьана хьайитӀа, дуьз туш. Бязибур гьайиф хьи, физ гьана ацукьзава, гьабуру халкьдини наразивал дуьз ийизвайди. Вад йисалди ацукьзава, 10 йисалди ацукьзава, я къарагъна са суал гун тавун, я къарагъна са месэла хкаж тавун. Ингье за и йикъара вад депутат запрос авуна. Кьве вацра къене вад депутат запрос авуна. И запросарни сад школа патал Эминхуьр, сад водовод паталай. Куьне лагьана, чӀехи пай депутатар жегьилрикай хьанва лагьана. Шумуд кас кьван цӀийи депутатар ава жегьил темар? Ну, жегьилар за гила абурун шумуд йисар за амунач. Гекъигурла, ну, гекъигурла са пай жеди ман, са пай жеди. Гьамидуллагь Исмаилович, зи рикӀел къвезва, са вахт авай чи уьлкведа Борис Ельцин президент тир девирда жегьилриз рехъ гана кӀанзава, жегьилар вилик кутуна кӀанзава лагьана, гьарадал, уррадал лаз гъана властдиз, правительстводиз, уьлкведин, амма залпан туна гъиле, Немцоврини, Гайдаррини, Чубайсрини, Бурбулисри гъиле. Чаз акуна ам квел куьтягь хьанатӀа. ГьакӀ хьайила за лугьузвайди, кар ана авач, жегьил тир ама, яшлу тир ама, кар ана ава хьи, а кас вичин гъилевай месэладин, кӀвалахдин гъавурда хьун, гьам дуьздаказ кьиле тухун. Гьадакай са менфят хьун халкьдиз, къуншидиз, кӀвализ, мягьледиз ва масакӀа. За чидай гьалда исятда депутатри гьахьтин фикир авуна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа, гьакӀ тахьана хьайитӀа, вакай халкьди тӀалабниди я, халкьди хабар кьада. Гьелбет, депутат гъиле ахьтин затӀ авач. Чна гьана авазва, гъиле авай са и чар, депутатский запрос кхьизва. Гьа депутатский запросдизни исятда министерствойри, ведомствойри гьакӀан отпискаяр гузва. Гьаман за исятда эцигдайвал я собраниедал, сессиядалди, гьа институт депутатских запросов гьи министр хьайитӀани, гьи хьайитӀани дуьз жаваб гудайвал. Дуьз жаваб тагана хьана хьайитӀа, гьакӀа жаваб хгузвач, дуьз туш им. Им халкь паталай хьана. Ингье гъиле исятда са кьвед-пуд запрос гьазурнава, гьакӀ. Или килигин чна чӀаларин программа. Чи, зи хушуналди заз лагьана чӀехида, чна кхьенва программа, государственная программа, целевая. Дидед чӀаларани, урус чӀаларани. Утвердить авунва постановление правительства 14 лагьай йисуз. Къени гьадаз са кепекни пул авач. Им дуьз яни? Кьилиз акъудзавач. Кьилиз акъудзавайди кьамир. Я постановление мети. Ихьтин кимивилер гзаф ава. Гьуьрметлу дустар, гьа иналди къенин чи и студияда кьиле фейи суьгьбет, передача эхирдал къвезва. Куьн сагъ-саламат хьурай. Гьамидуллагь Исмаилович, къе атана чи передачада иштирак авунай, менфятлу баянар гунай, чи суалриз жавабар гунай куьн пара сагърай.